Lagi suka banget ngemil yang rasanya itu premium. Jadi akhir-akhir ini aku pilih Kusuka jamur truffle. Packaging putihnya tuh langsung bikin beda dan gampang dikenalin. Ini tuh varian terbaru dari Kusuka. Ukurannya besar, puas makannya. Nah, truffle sendiri dikenal sebagai salah satu bahan makanan premium dengan aroma yang khas. Dan selain wangi, Kusuka jamur truffle ini juga punya kepingan yang besar. Nah, yang bikin aku suka juga produknya itu tanpa pengawet, pewarna sintetis, atau pemanis buatan. Dan pastinya gluten free, tinggi serat, dan bebas lemak trans. Nah, buat kalian yang penasaran, Kusuka jamur truffle udah tersedia di Alfamart, Alfagift, Alfamidi, Superindo, dan Aeon.